Hei roto i te rua wiki nei, ka makere iho ngā mekameka i ngā ringaringa o Tame Iti. He mea mauhere tēnei kaikōkiri take Māori mō te kawe pū, ā, ka whiua ki te whare herehere mō te rua me te haurua tau. I mua ia i te aroaro o te uepū utu here o te motu i te rā nei, ā, hei tā te uepū kāore a Iti e noho ika haehae kupenga ki te hapori ina tukuna ia ki waho. Tino harikoa te whānau, ā, he karere pai tēnei mā mātou, ā, āe, kei te wātea tā mātou pāpā ākuanei, koina te mea nui ki a mātou. Dad's looking really good, he's um he's been training cause he he was hoping that with a positive or with a um with a positive outcome for today that he might uh enter into Iron Māori uh in June, so uh he's been actually training for that. And um, and so he's looking really fit. He's got some brand new teeth, so he's got the million dollar smile. He's looking really positive and, um, and happy. Hei te 27 o tēnei marama tukuna atu ai a Tame Iti, he whakaritenga kua uhia nei e te uepū utu here ki runga i a ia, me te aha ka mana tonu ērā tae noa atu ki te paunga o tana hāmene.